Bienvenidos a esta guía técnica sobre Conga 990. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a tratar un problema bastante común, el ruido raro que hace tu Conga 990 al aspirar. Este síntoma puede ser indicativo de un fallo en el motor de aspiración o en los componentes relacionados. Si no se repara a tiempo, puede llevar a daños mayores, como una disminución en la potencia de succión o incluso averías más graves. Para realizar esta reparación necesitaremos un destornillador, un juego de llaves, una pinza y un multímetro para comprobar posibles fallos eléctricos. Lo primero que haremos es desconectar la conga de la corriente y darle la vuelta para acceder a la parte inferior. Con el destornillador, retiramos los tornillos que fijan la tapa inferior. Es importante tener cuidado y no perder los tornillos, así que puedes usar un imán o un pequeño recipiente para guardarlos. Una vez que hayamos quitado la tapa, localizaremos el motor de aspiración, que generalmente está bien visible. Observa si hay cables conectados al motor. Si los hay, desconéctalos con cuidado, evitando tirar de los cables. A continuación, procedemos a aflojar los tornillos que sujetan el motor y lo extraemos. Si ves que el motor está dañado, es el momento de reemplazarlo. Asegúrate de que el nuevo motor sea compatible con tu Conga 990. Para instalar el nuevo motor, simplemente sigue el proceso inverso, coloca el motor en su sitio. Fija los tornillos con la misma fuerza que usaste para retirarlos y reconecta los cables. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que todo esté de nuevo en su lugar, coloca la tapa inferior y asegúrate de que todos los tornillos estén bien apretados. Ahora es el momento de comprobar que la conga funciona correctamente y que el ruido ha desaparecido. Para evitar que el problema vuelva a ocurrir, te recomendamos limpiar regularmente los filtros y el depósito de la aspiradora, así como revisar el estado de los componentes regularmente para detectar cualquier desgaste. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.